afternoon to you, good afternoon, lovers always, and good afternoon to you, my dear co-host. Okay, let's test the translator. Next translator, please. Translate Guapa. Murad ako. Okay. Please translate Guapo. Murad ikaw. Buenas tardes, señorita. Solo tú sabes muy bien embriagarme de locura, me seduces, me torturas con el roce de tus labios como Miguel. En tus ojos tengo una razón para soñar. Es una eternidad sintiendo como el tiempo ya no existe junto a ti. Me siento tan feliz cuando me llamas en las brazos a la libertad. Rosalinda, Rosalinda. Ay amor. Number 2 comes from third floor, Japan. Okay. Please say hi. Mushi mushi. Adoptin. Okay. The question goes like this. Aside from your face, what is your other big problem? 이츠모, 거꾸로 내열어 이츠모. 아나다, 나그너 마셔가 알고야. 이츠모, 거꾸로 내열어 이츠모. 아나다, 나그너 마셔가 알까라. 아루기.